Karbi Anglong District Long Tet Pen Pining Anabang ke Langdam Luk Plote Ningkan Troxy Kebra hini lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke Long Arta Ningkan laki Ningkan Troxy Kebra isi an Arta Pleng Dera Pita Karbi Anglong alo non pu anta EM ka humri dam de pinadimaklong non pu anta dolang Lason si rong surong boda jo mithanga constituency long pen EM manve ka tum setame mithanga hawar long ka humri dam de la pen Karbi Anglong Autonomous Council long EM ke mantanga tum bangko anlo ne dam bom wang bom lo bonta lapu an EM ke mantanga tum ke ongang bongta ke le dam de pina dim aklong abangki non pu anta nang do bom lang la pen sarkar varsai non pu anta ke long dun dia rong dolang ahok nilitum ki pudam chi po alama bangki korkan thi constituency angkang pari intia rong jingthu rong khangarong merok khro rong dorsing tok bia rong kania terona rong langdiso terona rong lapen khoya sing terang rong mate dikrut so ahwar kaddu kawe rong trok sialong bangki non pu anta Karbi Anglong Autonomous Council long EM ke mantang atum aking bot dongdam put elang pusi rada tum penang pachini dun Bangso lam thenang ke thandun laki ke damtang arkoi chiklo ni phai Kriner Kepani Karbi Anglong Autonomous Council EM Rites Inghi Japonsi tourism hin pen kapache thangjia phanpura dikrut so ahawar along an pali damdo Bangso ke pale damahu dikrut so ahawar along kido kaddu kawe rong troksia da datum Karbi Anglong Autonomous Council EM kichengsi nangka humri pu aning cheparong si arong tinarong asaratum EM Rites Inghi aphan karchoro asai dengpon Bangso ho radatum lapu ananing ka cheparong aputhak pherangkia phan radatum ke than pona tengki bangso dikrut pia hawar along bangki Karbi Anglong Autonomous Council along EM ke mantang atum ansetami non puanta aking pak anta nangdong ut elang la an chot kalisi methang nomati constituency along pen ke haidun vek la pen EM ke longdun vek atum setami bangso hawar along ke nangka humri avi pinlang EM puang bong pen ke non EM Rites Inghi henlo ke cheng silang la so joksi nilitum ning che parong lo pusi nang che thandun nilitum hawara bangki non pu anta sarkar hin pen thangna rakerap long delang sitame non amat nilitum ahawara phan kinang sot laki kachelenga towar lasi towar bang sarkar pen nang pivek thapusi radatum pen EM Rites Inghi along kachuningri padopon lapen un an pen ke towar nang ke pale jia phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangalong an palidam popusi radaphan EM Inghia Sangho lamchak chipi tekang Karbi Anglong Autonomous Council EM ka humri damajok EM Inghi asangho aphan radatum kachuro pajir dun rinti News Report Karbi Anglong Line